Ja, Kristinn, komið að leikdegi út í Istanbul. Hvernig hefur farið liðið svona síðan við komið inn í fyrir dag? Þetta er alveg langt ferðalag og menn eru svona svolítið að jafna sig á því og tókum æfingu í gær og menn voru bara helviti ferskir. Þannig að já, við bara stefnum að sigur. Hvernig hvernig við kunum að búast við af íslenska liðinu í dag á móti þessu sterka tyrkneska hóp? Við ætlum að reyna að vera með svolítið geðviki. Það er svona okkar séns á að vinna þessi stóri lið er að vera með smá geðviki og þú veist, vera með stemmingu og allt það og síðan alltaf bara reyna að hlaupa á þú. Og þú frábæran leik í sérinum á móti Ungverjum núna á fimmtudaginn. Var ekki, þú veist, leiður ekki vel með svona þína framastöðu svona ofan á þennan liðsigur sem að þið unnu? Jú, klálega og náttúrulega bara þú veist, það sem skiptir öllu máli í þessu er að sækja sigur og ja. Sérstaklega á móti Ungverjum sem voru svona, þú veist, fyrirfram mikilvægasti leikurinn í ekki bara í þessu glugga, heldur bara öllum gluggunum þangað til að Europasket er. Ja. Þannig að við það var bara mjög sáttur. Mikið af leikmönnum í þessu tyrkneska liði að spila í hæsta laginu í Evrópu. Er ekki, hvernig, þú fer með mig í gegnum, hvernig passa maður upp á að sjá ekki stjörnur í augunum? Já, þetta er náttúrulega, þú veist, körfuboltið er bara leikur og þú veist, við þurfum að reyna að vinna leikinn og þá þarf maður ekki að vera með einhverja stjörnur í augunum, þetta er bara leikmaður eins og þú eða ég og þá þurfum við bara að spila okkar leik og reyna að koma þessu upp í geðviki eins og ég sagði á hann og þeim líður ekki vel í þannig andrúmslofti og við sjáum til hvernig það fer. 15 og eitthvað að mæta í höllina, er menn eitthvað spenntir? Jú, mjög spenntur. Það verður eins og í Laugardalshöllinni síðasta fimmtudag. Það verður stemming og mikið læti og það eru skemmtilegustu leikinnar að spila. Bestu ekki, Kristinn, og gangi ykkur vel á eftir. Takk.